Díomh agus fáilte ó romh chuig seminar na hí anocht seo seminar déarnach na bliana seo. So tá meid go mór leis, so tá Sadhbh Rosenstock linn anocht chun caint beagáín faoine dlúthdhiosca nua Picnic Teidí. So go chuirtha mé héin an achna mis sé céisní Rainn mar Díomh. Tá Ciara ní bhrian agus Jill mac maithan linn anocht. Tá héin agus Ciara ag gobar mar ifigí forbartha le ghaile dachas agus tá Jill linn mar ifigach forbartha. Mar is óldí tá tafadá dhéanamh ar an seminar seo so just marolalas Steve hain. Tá lán fáilte roimh chuid camera ágáil ar siúl nó iad a bhuacha tá mar sin fuamh. Buatlam lu go mé stras seminar nua ar siúl sa bblion can't believe I'm hain too. So tá ag siúl go mór le sin agus ag tiile ólas a techt fuú san afblion. Amhráin leis an Taobh agus phlè, so bhí an sesiún déarnach áhain an sin caiicí seo hin seachtain ag an sáid seo, so bei si siúil chuirtha siar inis go míán ar fi hain. They nu clitir mór déarna bliana le techt ar an aine, so go chuna gíomhar súla amach sin. They Schlein an Sadhbh agus Schlein an Sadhbh Devlin ar fáil chomá mas míle súla cáthas siar ar a méid sin. So soca ní fiúdom sa leanúm ag caint tá mé chun fáilú ó a chur ribh Sadhbh inis tá si hain chuní hain a chur an aithne, so le mé duite inis sin dhéanamh a haibh mas míon nach share screening dhéanamh agus leanar. Gur míle mágat. Gur mágat. Díomh agus gur míle mágat bheith felam ar ihe de chédaon tá cinnte go siobadúirta le déanamh gachtainna agus tá an bhuiic éis blum agus míle buchas leis an cáilíní ó Gaeilge agus tá an fíorbuich legantíomh an deis seo a thuirtam. Seo an chéadúir domsa ceardan ar achtáil ar Zoom agus mátá mé má bhíon aibhanna gom rinne mé PowerPoint beag olafú agus beidir go dosa muid rinne mé hain CD le Gaelin dlúthdhiosca nua atá eisithe seo Picnic Teidí an seo fecinn sibh nílas go bhfuil sé ag aon duna instaníon ri go fóil ach sure déitan leirtlibh ina dhéag an PowerPoint agus tagann sé seo an dlúthdhiosca é féin agus tagann an leabhrán beag leis na lyricí ar fádain. Tá sé deacra eáil sin ach tá na lyricí ar fádain agus tá 24 track ar an dlúthdhiosca. Beidir go dosa muid leis an track é hain Picnic Teidí agus is féile tá an féile é chluistáil ach sein mé pí a beag de lán le sprí agus beagáín buchail agus cholín bó chuma. So sin an Taobh raibh si bhná sin na cluisteach ar glóir? Yeah, má cluisin má bhir tí stair é béisi de géirí risús tá siad in ó chumad cún hí stair so tá broder má hagann siad sús gléann siad Heidi Diddly-dee ar seo is bralo cluiste bhar an gceann nóméid le Heidi Diddly-dee aon. So sin an Taobh an a roní mar hedal ar an dlúthdhiosca agus tá sé lán sprí agus tá Teidí ag nach mór gach páiste go háire san Naíonra agus sna bun rangana agus ceap mé go mbeadh sé go deas áhán a chuma mar éonúir bhfuil móbhirt tá bertíní na goméonar tá siad beagáín bortha faoin rud tógann siad Teidí is cuma céin Teidí tá acu agus is rud deas é freisin san Naíonra a bheith ag sprí le Teidí nó de headí hain a thuirteisteach pan cínte go nána sibh é sin go minic. So cé mé se beidir go móí mé é seo pí a chuna sí anna mé sin nu. Arinos. So
Múntóir an Gaelscoil is se mé tá in Gaelscoil héobh na cuile mai le clia agus tá mé sin seomra 10 bliana ag sim léna agus is cumador mé chomá scríbm de fáiste agus de chuoine fásta ach seomra chéad dlúthdhiosca de fáistí atá eise agam agus is peanador mé chomá bí me canna uanta ach bearlam a bheith sinnam ar an piano nu a bheith canna cóceol le a griffúir an tamhain a griffúin sin le chlós a canna ar Picnic Teidí an sin. Agus is mami freisin mé tá Bertíní go mád agus Joni. An féidir levéis sin eáil ná nu gádam is féidir. So tá anspéisi gom sa Ceol ó bhí mé anóg sé piano an chéad pí troscáin a cheannig móiad don teach chug má bhám agad dó agus chu séach le bord a cheannach agus caithíoch agus tuladh agus cheannig sé piano. Ní tú greibh sé seohasta ach d'oibrigh séach go má domsa agus do gur fuacha. Bí me canna go minic leis na páistí sáile agus ar scoil agus béidir árá ach mohím se go láidir gur bhólamíon páistí ní hamháin Gaeilge agus teanga ach frásaí agus grá agus cuairdes tríd an cheol agus sin an fágur heasta gcuim an dlúthdhiosca seo eisiúint agus a chuma agus táim cho sásta eáil go bhfuil páistí sa bhunscoil ina bhfuilm agus má fáistí héananig fólam teanga díreach ó na hamhrán a chumméid tá siad simplí agus tá siad tanmhach ach tá Gaeilge bhá ann agus tá cúpla focail le fólam táim cínte. So chum mé na hamhrán agus na Rannta den dlúthdhiosca seo agus mé ar hir a bhharchas le mo bhirt tá mád ma inín trí go le agus tá Joni beag nach godó agus bhí sé dúlánach ar chlí amháin rudí chuma ach ar chlí eile bhain sé béidir den thug sé deistam rud eile dhéanamh seachas bheith cothú seachas a bheith ag garthú clúdaoine agus hahann sé go mórlam beidir rud éigen difriúil dhéanamh chum mé roiint cúil or an híthe agus sean rud tá siad éasca canna ganéon tionlachan tá tionlachan ar gach ile track ar an dlúthdhiosca ach tá siad anéasca canna gan tionlachan mar chum mé iad a ceapa ní bheith mé ábalta piano a haint agus mé gom per páiste timpeall an seomra ní bheith mé ábalta piano a haint nuair tá méid inmh Geaitsí nó rud ag damhsa le páistí agus mé a chana agus ní bheith ábalta tionlachan a haint má tá mé amuigh siúil am a fáistí, so sin an fá go rainnig mé Rannta go leis go amhrán atá an simplí le chana le tionlachan nó gan tionlachan, so mar bhúntóirí Naíonra tá sé anéascí de chana taobh mo den seomra ranga chumá agus racha méid tríd sin libh i gceann cúpla nóméid. So rinnemer tafad ar an dlúthdhiosca buíochas mór ar tháinig COVID-19 in ar Ceol chríochní mar an tafada blian ó hin inis beid Jeremy in a saona an nuirí agus de Gaelin Picnic Teidí mlíana fuair mé mo chub I lór an tairí agus ní raibh siad ar fáilins na siopaí go dtí cúpla míní déanaí tuis go raibh siad ar fád granithe sa stóras de bhór an téangásála sa rank, so tá an fearmhaoch go bhfuil siad ar fáilinis ar deire. Agus tá gona páistí óga chuúla sibh na griffúin sin marna canna Picnic Teidí ach ar beag nach gach track eile tá páistí óga le cloisteáil agus tá sé sin an taithnamhach agus méaltach dorlamsa an páistí mohín siad ceapan mhairt gur iad san atá canna agus mohín siad gur ghfuil sé speisialta nach chuil siad a géisteach le múntóir gcónaí agus a duine fásta mar bíam sé gcónaí canna do mar rang agus tá sé go deasúirnta deisithirt go hanna páistí a chluisteáil. So go bunaigh iniu bé mé dul tríd cúpla rud an simplí ní bheith mé roiáda agus tásúlagam go mééis sé beagáín ceireachtaíh mar búntóirí san Naíonra tá agam gnéanaan sibh jobbíntaach agus tá má iní mád tasú san Naíonra mí piano ar sechuin agus tásúlagam go mééis go má ach tá cínte go maií sé ansoltas an seall san Naíonra, so fair pléidíobh.
Tá dúlan mór a goibh gach éon lá leis an fáistí. So just rachi méid tríd Rannta agus amhrán agus na 6 Rannta agus amhrán atá ar Picnic Teidí, chun is go féidir alín chomháthú leis na hamhrán agus na Rannta, drámaíocht agus leirméin sin faoin na Ócáidí speisialta atá chealóra ar an dlúthdhiosca. Tá cinnte goil sé ar fad ó dhéanamh a goibh rénos, seo díreach beidir cúpla smaoine bheile lení de chomháthú leis an dlúthdhiosca. So mar dúirt mé, rinne goilinn Picnic Teidí eisiúnt im mbliana, seo dlúthdhiosca nua de páistí idir ísionáid agus an ní so beidir sús go rang 2-3. Tá páistí ranga 3 in san scoil na bhfuil meid fólam cúpla amhrán agus taithníonn siad le cúpla cén ró páistúil dóibh ach tá siad ar fad ina rúmt cinnte de páistí Naíonra. Tá sé eise goilinn im mbliana mar dúirt mé agus tá 24 amhrán agus rann nua chumthe ar an dlúthdhiosca. Tá sé bunaithe ar gnáganíomhíochtaí a Ceol an fáiste, chomá leis na Ócáidí speisialta heasta goim rudí an siimplí a chealóra tá Fred féileáin an sin ceantas na trachanna bunaithe ar bheith muas a chóirdín ag sprí tá sé sin agamach si le sena me ceanóid. Búta sí nua, faoi mar léironn sé nuair a áin páiste búta sí nó broga nua, tá sagam tam cinnte go sé feice goibh san Naíonra, bíonn siad ar bís agus amhrán beag é sin faoi búta sí nuáil agus sa dul amach agus sa bheith léim sa futeach agus sa bháisteach le. Siopa millseán sin amhrán eile an siimplí a rís a chudulig an siopa le mama agus dadó le cúnmh débé mar na sinanamh go luath a rís tar éis an vaccín seo agus crantí bogadí sin amhrán a rís faoi bheith chlós súgradh. A rís rudí an siimplí gur féit gon dhéanann páistí gach éon lá agus rudí taithneabacha. Mar dúirt méid tá siad siimplí agus tá siad spríal chomá. Agus tá siad éasca le fólam lethnú gan tionlachan mar dúirt méid chumméid ar fad gan tionlachan agus de chur mar tionlachan lo sa studio. Tuis gur heasta gweim iad a chumad siimplí de bhúntóirí agus de hisismóirí. So beidir an éis gnééis demuid le seo más an Fred féileáin agus leir mé faoi beidir an tábhacht atá le Rannta agus amhrán sa seomra ranga. So seo Fred féileáin éis me le pí a beag. So sin Fred féileáin an sin taithníonn si sin go mór lem a bhirt bíonn siad a gcónaí sa gcóirdín agus ní léonn mád féileáin ar éileáin léonn si Fred féileáin ar agus léonn si bríd ar bríd Boeing J agus uile. So is na rudí an siimplí a bhíon á cealóra ar an dlúthdhiosca seo agus a bhíon á cealóra is Ceol an fáiste Naíonra tá cinnte bhfuil taithí agah ar bheith taobh mu agus a breanú ar éileáin nó ar chealaide agus heasta gweim ar an siimplí ach taitneamh a chumann sin is í siomhní mhórán atá canna an sin agus tá páistí chomhthóg le ní an bheoga canna sa churfá. An éasca le fólam fiú de fáiste atá íse dó nó a trí. So an tábhacht atá ag buint le Rannta agus amhrán tá sé seo ar fád arolalas a goibh tá cinnte ach sellabhú teanga tugan amhrán agus Rannta bun ocail duna páistí chuala sibh gcóirdín san amhrán sin tá amhrán eile siopa millseán tugann sin focail millseán dún búta sí chlós súgradh beidir nach raibh focail chlós súgradh nó facha imirthe porc sprí ag na páistí ribbe seo ach bé iníag dóibh éisteach leis na hamhrán go minic agus Ferbert teanga chumá a rís nuair atá na bunachail acu beidir go dtiocfaí Ábhairt an is ag a túsní raibh ach gcóirdín ag mád an is féidir le ag sprí sa chóirdín aránú a sprí sa chóirdín beidir agus tá sé sin a rís take go ddíireach ón
an dlúthdhiosca ag dul agus siopa cad a cheann méán tá buaithe sinniu gomsa agus léim sa futeach sin cúpla Ábhairt atá ins na Amhráin agus tugann sé deis dóibh Ábhairt iomlán rá agus in gáis dóibh ní higann siad ghfuil siad ag fólam rud furamúil tá siad ag fólam islí nabuairmú rud atá deas. Agus chumála sin bunsciilena iverthachta can é sin uair amháin, can é dhá uair, can versa héin a ríis versa dó agus chuúla sibh an sin sa chuirfáin sin a héine dó a trí is fáildaldí. Rinne mé scríbhneoireacht is mútear takeíocht féile mé agus bíam imlíon agus táim ag unadíochtan is a ríis sa rang agus rinne mé unadíocht i rang láháin agus thosaigh siad ag scríomh agus thosaigh siad ag scríomh fáildaldí in Ábhairt a bhí á scríomh acu. Ní a bhís acu carhas ar tháinig sé a tháinig sé an Amhráin in gáis dó bhí seo á cheanam agam sa rang sa sin rainn siúlaí gaotha ar mé faoi a ríis. Scian na litirthachta Ábhairt so cairín Amhráin agus Rannta gan éon deis a léithocht agus leis an ferbirtanga mar a léirigh mé an sin. Agus scian na sóisialta chomá déanann siad Amhráin agus Rannta chana sa chlós, ní beidir am sprí in gáis dóibh agus cairíonnta sin leis an gcóirdeas agus scian na fisiciúla mátá siad ag rinca agus iad nó déanamh Geaitsíocht agus iad a chana agus scian na mothúchánacha chunas mar a bhaigh túnar a chuúla tú éis sin agus beidir dúna súla cad a chonig túnar bhí tú géisteach leis an rán nó leis an Amhráin sin. Tásúlgam nach chun ag dul ro happy agus gohfuil sé seo ina chairdíobh. Bug mar Rainn is go rann seo thurlam a book rinne gailbhreaach atá mar chuid de gailíonn rinne siad cúpla físeán dom a táim fíormhaíocht dóibh ní ban mé atá go maithe an technolíocht a churbe. Thug sé seo a bhádan mar go amadom ach dearhann gur thug sé cúpla dúr cúpla lá ar gailbhreaach é seo chuir le chéile rinne siad cúpla físeán dom den a Rannta agus táim fíormhaíocht dóibh. So a ríis cad é an tábhacht atá le Rannta well faoi mar chonig sibh níos luithe tá siad tábhacht go héh Ferberttanga agus Sealabhútanga agus mar sinnde agus cóirdeas agus sport a sprí sa rang. Curm se canagóir le si I lámh roinnt na páistí nuair atá siad ag chana nó ag rá rann. Is féidir le fíorcín na úsáid nó cín atá genteach na páistí iad hain. Bíonn sprí acu ní gá ar churbe canagóir le si úsáid seo dúrach féidir nuair atá an rán arólas acu le chur leis an spree. Is féidir le rithim a dhéanamh ag úsáid an curp ag fiúdas na lábha mar seo ag siúil timpeall an ranga is féidir le bhí de chuir marshall agus iad á rá cairinne sin leis an rithim. Agus is féidir an Rannta a rá sa chlós agus iad cosú le ring a Rosie an sin is brá le páistí óga sin mar tá tús leis agus tá deire leis go háirithe páistí le riochtainna sí speisialta mar hampla páistí le úthachas na méonúirt mar sin is tá sé dechar orthú uaireanta bheith ag sprí le bréagán nuair nach bhfuil deire leis deire cínte leis mar hampla mátá siad ag sprí le báb óga. Ní is acu go ddíreach cén sais cluthe tá gceist, ní is acu cén áit le tosú, ní is acu cén tróir tá aon leis an cluthe a chríochnaú. Go háire a cairíonn a lehéad mír na Mary mar nuair atá an mír na Mary críochna le páistí anóg fiú mana bhfuil riochtaní speisialta acu is bráló tús agus deire cínte agus tá sé sin ar fáil le Rannta agus le Amhráin agus fecham an difar hana féin le fáiste tá dó gompar le fáiste tá trí go le tá saoíocht ag an báiste tá trí go le inína tá dó níl si ro cínte agus mana bhfuil is aici catá toirliú orintanta tag an frustrachas orthaí ach nuair atá rán nó Amhráin a chana nó a rá tag an deire leis tá bualabás agus tá sí ansáasta so cairíonn si go mór le páistí anóg páistí le cúthal nó páistí gohfuil úthachas orthú nó riochtainna sí speisialta. A rís is féidir le ruirtí simplí nó cos le bualabás dhéanamh fad tá sé bhgéiste leis nó grad cos a rís ag brathir mátá sé rólas acu mátána lyricí acu
is féidir le ra the dhéanamh bualadh bus na gradcha. So seo fi an beag tá sí tear fáidir fáil YouTube, tá sé ceangailte gom leis an PowerPoint arénos agus seolta ag Gaeilgeachas. So seo Geaitsí beag de thuirla book. Níl sé ra iontach má tá sin is cínirt ach buine mu tríal as pí beag de seo. Change your eye, na páist verse ag na páiste ag an deir. So tá ceir verse in rud céine árá an sin le Bérán agus a rís tá déitárá túnlachan ansiimplí an sin le Bérán níl aon gá le aon túnlachan a churbe agus Hurlam book is focal spríú le tanabach le rá le chlós agus taníonn sin le daoine fiú nachhfuil ábalta canna má éilí hain ní má le bheith canna ní deir sin ar nach féidir le canna agus sin an track is fear lehí mar capan movert nuair atá si tuair deardmh bhfuil si canna agus bíonn siad ará Louise cé nach bhfuil si canna so ceiríonn Rannta freisin le aine nach má le bheith canna agus tuigim sin. So Amhráin san Naíonra, seo just couple of smíanamh agus an cínte go si dá dhéanamh go bhrénos. So is féidir an dlúthdhiosca haint ar hin phlè agus na páistí ag ithe imán alína tá cínte gin is bheith seo arénos ach é bheith ar siúil go réalta ar hin phlè ein Amhráin nó ein rann atá a bhúna goibh é a chur sa seintir dlúthdhiosca agus peacann siad suas an ceoling an istóibh gan aon doubt feici sibh leis na Amhráin nullag tá cínte. Tá na focail ins na Amhráin simplí le fólam agus tá severas agus ahrá chomá chunig sibh sin le hurlma book tá an focail aon beidir fá 10 nó fá 12 sa rann agus is cínte go mééis sin acu lu go leor agus i dá ólam tá brúnarm. Okay, so siúlí gaotha tá siad seo na vocables taithníonn siad seo go mórlam agus hahan siad lam agus mé ag cuma chairig ma ahar céile Gabriel Rosenstock an phlè go mór chairig sé go mórlam leis na siúlí gaotha seo an severas agus an tábhacht tá baint le tá siad an úsáid aige ina chud filiochta de páistí ach tá siad tanabhach le rá agus curann siad leis an rithim agus tá siad beganín amaideach agus is sprála le páistí amuigh ceirann siad leis an bhéireacht agus a rís leis an spree so a le héad haidí dlúthdhiosca mar hampla gléann ma inínatá beag na chodó haidí dlúthdhiosca ar an dlúthdhiosca níl sin an Picnic Teidí rá i gceart ach deir si bheith haidí dlúthdhiosca agus a rís fáildaldí agus rann eile a babú sin ceann faoi dul ag a zoo. So bhí rud éigen bhem le riam zoo agus bheas mé gombeoch sé sin spríúil agus níl na páistí ó cínte catá rácu agus tá sé sin tanbhach dóibh comá agus ceiríonn sé leis na fuaimena b agus agus mar sin de agus mar dúir méid tá sprí a baint le chomá. So Geaitsíocht sin nuair atá tú ag cur lábha le aonrad ansiimplí Fred Féileán, Breed, Boeing J, Aonrad gur mín leat áthraíonn na Geaitsí go minic déanam dearmad cad rinne mé ó lá go lé agus is cuma tá Geaitsí antábhachtach ins na Amhráin agus na Rannta agus leabhar mé faoi sin a gceann nóméid agus a rís tá cínte go bhfuil sé núsáide go minic san Naíonra ach ceiríonn sé go mór sin an fá freisin gur heasta gcuim dlúthdhiosca éisiúint mar bhí mé ribh seo a gcónaí ag seanam agus mé ag canna leis na páistí agus bhí sé dóhéanta na Geaitsí a dhéanamh agus níor eolalam na páistí ins na bunrangana chomach chéine gan na Geaitsí so bhíorm an sin ma héna hafada ar an piano agus canna le an scoil
an scruibh me lábh séir. So tá sé anáisiú in is gur féidir lom díoch an dlúthdhiosca chuiristeach sa riomhre nó tá sé ar fáidir iTunes freisin just play bhrú agus an sin táim séir leis na lábh úsáid. So chuna sa Rainn Geaitsí san Naíonra táim cínte go bhfuil sé seo ar fád á dhéanamh go bhrénos ach just cúpla rud Rainn sé le ord na páistí dhearú. Bíonn de breanúirt má bhíonn tú déanamh rud éigean le do lábha nó má bhíonn tú ag rinca th timpeall an ranga tarraingíonn sé sin ordirt rud atá wet. Rainn Geaitsí le cuimhne an fáiste. Má tá mééis sé déanamh seo tá is acu gur Boeing dé atá ann, má tá dhéanamh seo tá is acu gur féileán níl me déanamh jobró a faoi láthair ar an scáán ach tuigann si féin agus Rainn na Geaitsí chumála éisteacht agus iad díú ar an gceol. Bíonn siad ag éisteacht níos géire tá me cepa má bhíonn siad ag breanúirt agus ag fear na Geaitsí páistí nachhfuil an non-canna go fóil, beidir nachhfuil siad ag oscailte méal agus sin go brá ach tá siad ag fálam rud éigean agus tá siad ag fálam focail tríd na lábha ag úsáid na lábha. Agus beidir nach dosó siad ag canna go dtí ranga hain, ní an bhóra, ní lisagain ach tá siad ag fálam agus iad ag úsáid na lábha agus a bheith breanúirt agus a géisteach leis an gceol. So ná bí bortha man bhfuil siad ag canna go fóil, Rainn sé chumá leis na scileanna na míonlúla a rís míonlúla mar seo ní beidir go tú déanamh seo le pertán ar an trá, scileanna ollúla a Herbert má tá siad ag léim sa fuiteach mar hampla, má tá siad ag ri nuair tá siad ag dul timpeall an ranga ag ri taobh mu freisin beidir agus iad ag rinca leis an Geaitsíocht Rainn sé sin leis na scileanna ollúla chumá. Rainn sé le comhordaí lábh agus súil rud atá deacair de fáistí óga. Táim cínte go sé feice goibh Rainn sé go mór agus rud a bhééis ag tastáil nuair atá siad ag scríomh ag chur peann go pápéir nuair atá siad ag dul isteach sa bhunscoil. Agus Rainn sé le troiricha leanúnt bíonn ar bhúntóirí Naíonra bíonn ar fáistí Naíonra lán troiricha leanúnt agus fear bhúntóirí na troiricha a rá agus a athrá agus Rainn Geaitsí nuair nach bhfuil páistí géisteacht bíonn siad ag brathnú beidir ar na Geaitsí agus Rainn sé le focail a ólam chomá agus Rainn sé freisin le sprí agus taobh. Is brala a bhirt Geaitsí is brala bheith canna ach nuair nach bhfuil féinar chu déanann siad na Geaitsí in anad sin. Ag bugarráid go Alín tá cínte go dhéanann sibh se lán Alína sa rang Naíonra feice me látá Naíonra in aclan ar scoil agus táir dí álan ar crucha acu sna fuinneoga a rís táim cínte go sé ar fád á dhéanamh go bhrénos ach déiteach na páistí picture haing beidir mar ragra ar Amhráin nó ar rann picture beidir a chathú isteach détá Teidí a thuirt dóibh agus dathaigisteach é seo agus chur Picnic Teidí ar siúil cumad an siimplí faoi mar sóldíh go háir má a grúpa mórgat déiteach siad físeán beag dhéanamh rinne ranga hain is scoil na chara é sin rinne siad nuair tá na caint faoi físeán rinne siad rud an siimplí le greengraph na páistí agus chuir siad é sin leis an gceol agus déiteach siad charachtar ón Amhráin a chruthú nó a dhearras a rang Alína rinne mé é seo le móbhirt tá spáinne mé díobhann seo rinne mar Fred féileán bríd Boeing dé agus síle siog seo na cína rinne mé se ní tháinig siad amach dúrcha síle sin ach fecinn sibhann sin rinne siad character a chruthú agus déiteach sibhann sin anam Fred a chur an sin, bríd a chur an sin agus síle a chur an sin agus an sin Rainn sin tuigeann na páistí Fred sin an féileán. Beidir nach tuigeann siad an focail Boeing dé go fóil ach nuair tá sé déanta acu tuigeann siad é síle siog tá dusta dríochta le clúisteáilinn san ag tús agus ag deire an rann sin agus gealra glitter táim cínte go bhfuil na múntóirí Naíonra ag dul bháile le gealra nó glitter gramathe gaáid go chuir am nulig ach háann sé sin go mór le mo bhirt agus chuann sé leis an sprí freisin. So seo mar dúirt mé rud a rinne mo chara tá rang a hain ag mo chara is scoil eile agus rinne sé Alíonn le bunaithe ar an circus. So seo rang Alíonn rang a hain ní bheoh Alíonn mar seo cínte ag móbhirt bheoh scribbles acu ach tá scribbles coáilinn céine so rinne siad
alíonn bunaithe an tedal, agus fecinn si ben na lyricí tá chun an circus a haintin seo if a nóméid agus rinne siad fecinn si na lyricí elephant is monkey fiú, rinne siad elephant, fear green le hat a buí, díoch tóca ó na lyricí, cut ag léim ar trampolin trampolin an sin, agus teddy mór buíos dain. So cha siad beidir 7 mlán nó caiiciis beidir ar Amhráin amháin, agus tá sé sin ag mar tholíonn sé ag múna I scoil Bhéarla tá an spéise agus a Ghaeilge, agus dalam siad é gan éonstró agus dúirt sé gur chuidigh sé go mór le gachaile gné leis an alíonn leis an Ghaeilge agus leis an Ceol agus drámaíocht rinne si drama beag freisin leis tá túfás gur féidir a dhéanamh le Amhráin amháin. So seo an circus tá pí a sprí a buin leis an céin seo. Ó tá brenach fé reis agus cúpla second an céin seo. Tá circus on inniu, woohoo! Elephant is monkey few, tá circus on inniu, woohoo! Unduckadoo, unduckadoo. Walk the road to first come be, green hot green. Again is got the glen Tá circus on inniu, woohoo! Elephant is monkey few, tá circus on inniu, woohoo! Unduckadoo, unduckadoo. So sin an circus an sin bhí na lyrici agam mar dús an cean sin agus bhí mé gramathe ar tún agus caithfidh mé adbháil gur mé brenn ar Paw Patrol áháin le a bhirt le máideach meid ciún agus tháinig agus mé actually beidir meach sé sin go deas mar húsar an gan sin, so ní bheoh is a go céáit as a dagan an inspráid, tháinig inspráid an cean seo ó Paw Patrol. Ach roiío húnachán a bhí canan sin mac le mór branach an fidléir úntaach agus tá si mar léirthóir ar an dlúthdhiosca agus tá siad senimir ar cúpla track chomá. Ní cumadí mé ro ada eile sibh tá agam bhfuil sé déanach san lá aniu. Tá cinnte mín se bheith úsáid Puipéad an san Naíonra nó Teidí mar a dúirt mé hana, agus is féidir mar a dúirt mé Geaitsí úsáid le drama beag a dhéanamh sa rang lo. Puipéad nó Teidí a úsáid déiteach siad Teidí a thuirteteach ní lis goin bhfuil cead bhí láthair le COVID break an a thuirteteach ach má tá Teidí sa rang, déiteach na páistí Teidí a úsáid le Picnic Teidí a dhéanamh I Pain nó ligantar thu gur character ón Amhráin atá insna Teidí nó na Puipéad. Déiteach Bert déiteach si Bert a chur canna ag bór ranga, mátá páistí cúthaill sa rang, go minic má chuann tú Puipéad ar a lámh nó Teidíos cór an aig, beidir go méid siad an sin sás de tuairt buin ganna nó fiú a canna leis an múntra chomá. Agus mátá siad ag gathrá rann, muna bhfuil siad sás de canna. Cairn si seo chomá le féin bhuiín an fáiste a ordú, mátá siad ag mothú bhfuil siad mar fuirte drama, bím sig ligantarm le a bhirt gofuil drama ionintach gent acu tógam amach an camera denim hafada go minic denim delete bhrú láireacht tar éis ach ceapann si go si dingtach má tá drama beag ar siúla acu leis na Teidí mar dúirt mé má tá páistí cúthaill sa rang, cairn sé más iad san an Teidí nó an Puipéad agus ní bhíonn siad cho cúthaill céine má tá siad ag ligantar thu gur Teidí iad. Agus cairn si go mór le sport agus sprí sa rang, agus cairn sé cínte le cóirdes agus caidirh chothú sa rang, go minic níl anam na páistí ar eile arólas ag páistí sa rang, fiúnar hagann siad cho fada le ní an beaga tá mar ag raibh siad san Naíonra le páistí, tá roinnt páistí go bhfuil anam gachéin arólas ar an géad lá agus sline ach roinnt páistí eile níl siad ó cínte cad is anam donna daoine atá sa ranglo agus cairn drama beag ag bór an ranga nó má chuann tú a mertena agus mohinn si dó seo carabúan den lá aniu agus le gúd of JB animarólas acuún sin an lá ar gionn. So leir mé is an tapí faoi chunas ceol
úsáid sa seomra ranga ag iompráid le ceol agus Rannta a úsáid taobh in seomra ranga. Mar bíonn sibh taobh stiad an seomra ranga ach más féidir libh tain sibh muithe sprí tá cínte. So mar dúirt mé sean dlúthdhiosca nó aon dlúthdhiosca tá goibh go minic I rithean lei chuann sé fáinnear na páistí Rannta rá nó a chana ingáis dóibh agus cairíonn se le freisin tuairt faoi anamnach uirlisí a elam tá roinnt amhrán agam agus tá fiddle nó fadóg fór nó banjo le chlós agus tá sé go deas é sin thuairt dóibh chumá anamnacha na uirlisí éagsúla agus mar dúirt méid bí na páistí ag fólam in anis dóibh. Is féidir frás anú Ábhairt na seachtainna fiocha mar spruc déiteach gur Teidí spruc na seachtainna tá agat agus an seachtain dar gcionn beidir go mbeadh yippie sport is sprí acu mar Ábhairt na seachtainna tócha ón amhrán sin is féidir a rís rudí ansiimplí a fiocha agus curlo seachtainna ní seachtain tá an dlúthdhiosca cumtha agam le gur féidir é úsáid bliana níag blian ní bheidh sé astáta détárá ní dlúthdhiosca díreach den nollaigh atá ann ní dlúthdhiosca díreach den scoilbhlíon atá ann tá amhrán faoin saoire agus mar sin de chomá agus léinn sira. Is féidir an dlúthdhiosca hainte gam súgradh taobh stiad an rang ag am a líana mar luí mé sin agus ag am lo an béisih brain in a amhrán is tá burnarm agus ag am glanna sús freisin tam cínte goil amhrán a goibh den glanna suas tá ag má éilí hain ach is féidir amhrán a chana agus iad a glanna sús nó rann nuair d éigean mar sin agus an sin bíon is acu ócé seo an am gur gádam sa mar rudí a facail sús agus iad a chur na buscí. Ceol taobh in seomra ranga de chum mé cúpla amhrán don chuid is mó mar thairlíonn sé. Faoi bheith taobh ceann faoi dul amach ar an bhearm, ceann faoin glós súgrathe, ceann faoi dul amach a sprí, go dtí an fork agus amhrán eile faoin ngordín. So seo cén ag dul amach ag sprí, seo an cén haidí dlúdí ceap an cén den na céad amhrán a chum mé agus ansiimplí a chana gan sinlachan. So chur gas déitá an taobh sin a chana agus na páistí an curfa beidir a chana agus na páistí chur cótíorthú agus í dul amach sa chlós. Bíon mabhairt ó dhís anó go raibh haidí dlúdí nuair tána cóteach chur thu mar is go bhfuil ceadaú an sin dul amach agus dul is sprí agus a rís is páistí chothóg le ní an bheoga bhí chana sa stúdio an sin bhí si tharbór agus dalam siad na amhrán antap ar fad. So mar dúirt méid an amhrán agus Rannta éasca le chana nó rá gan seanlachan taobh sa chlós súgrathe a cean eile an sin tá se an deas iad a chana nó rá sa chlós súgrathe an sin sa chlós scoile beidir má tá chlós agah taobh an seomra ranga déiteach siad amhrán nó rann a chana agus mátá si bhí ar hiúlóid beag déiteach na páistí amhrán nó rann a chana nó a rá. Tá amhrán bunaithe tóireach taiscean sin an cháisc ach déiteach siad tóireach taiscéanamh aimse gon méid smó dilógus gur féidir léamh agus déiteach siad amhrán a chana fad sa sin siúla go mar dúirt méid sa chlós súgrathe déiteach na tuiscí é sin a chana lo nó má tá chlós súgrathe ngardíomh ar an mus má haon siad ar thur scoile ag an bhearm nó ar her scoile éáit tá sé deas tá cuimhní maithagam sa bheith chana ar an mus agus níl éon teanlachan ag teastáil sin an rud is fear faoi agus a rééis le Geaitsí, bula bus nó grad cos bíonn sé tanabach.
So tá mé beag nach creichen hinis gur mí mag as an bhaine agus sa bhelum. Ar an dlúthdhiosca tá Rainn Ócáidí speisialta á chealóra ihe hauna, an nolig agus an cháisc. Tá trachan sin faoi Ócáidí speisialta eile, beidir nach bhfuil chomór ach anmhór is Ceol na páistí, tá trac faoi leitheanta brethe, faoi siog na bhíocla, an sneachta is brála sin agus an siopamil seán. So cé nach chun na Ócáidí speisialta sin chomór in áir Ceol tá siad olmhór Ceol an fáiste. Agus a rís tá gailbhreaach tréis cúpla tá bunim cúpla físeánaí anamh dom ar YouTube seo céin faoi ihe hauna de seanú pí annachar chear an sin Marcus Lamb ag rá ihe hauna sin an go ó SpongeBob ar TG Ceathair. So sin má chara Marcus Lamb sin an taisteúir cáiliúil agus tá sé bhfuil cáiliúil de páistí cínte mar is go SpongeBob ar TG Ceathair, so deirm sin leis na páistí chománar tá si géiste leis agus deir si wow sin SpongeBob a caint agus seo SpongeBob a rís tá si ar fáidir YouTube agus má bhuichas le gailbhreaach a rééis a chuir se le chéile sin a bhreithla seo Marcus a rís. A bhreithla ach tá ann inniu, hip hip hip, hooray! Léirí ní is chuile hort, I cíiste gom chun té. I cóise ram an sathern seo, hip hip hip, hooray! So rís rudí spríú le go féidir thuspáint dóibh nó a haint ar an dlúthdhiosca. Agus tá cén beag bháin eile go an seo más féidir lam é a haint tá brunarm. So seo an cén faoi ihe nullag agus seo hí dúir ní chuirgáin an taisteúir agus seo cén deas don nullag seo don na páistí. Ihe nullag an tullag, bruntanist faoin grám. Ceol a chlós is búl a bus, ó tá nullag ann. Ihe nullag an tullag, té is telefís. Cluichí chlóir atá thar bór, ó tá mé bís. Ihe nullag an tullag, réaltaí thuas sa spéir. Ag dul a lí, yip yippee, nullag chuna díobh go léir. Agus sin é a chuirde, gur raibh míle maith goibh as bheith lom a nocht agus míle buchas le gaileideachas chuma as an cuir a thuirtam. Is féidir an dlúthdhiosca áil ar gailin.caí agus an siúpa léir agus cúpla siúpa eile ús rud ag bhfuil siad oscailte rís táim chosáasta fa sin agus sin móbhirt an sin máid agus Joni agus tásúlagam go siad fós bio hí staire begur rud ag an a thuirtamh is rud ag an mille sem muireach le buchas a gailh agus gur míle maith goibh as bheith lom. Arísí me sé blablalum agus mé mút gur míle amachchasáid bhí sé sin thcín ar fád, bhí sé go hálan mar cearlan go hálan clusta faoin átas ar tháinig an smaoineamh an dlúthdhiosca agus tú ar hir áthachas agus an sin an éirid sin rudí practicúla a luú tú ó thaobh an dlúthdhiosca chur a bhaim sa an ásil san íonar hain, so bhí sé sin just thcín gur míle amachchagat. Tá ceisna go agamsa agus an sin luigh méid an na stúrthirí ceisna a chur mata an ceist acu. So an cé ceist bhí agam ná actually just cé átar féidir an dlúthdhiosca á bud luúta sin ag an déir an sin. Ó thaobh an pí nulagiú ag an déir an sin, an sé sin ar an dlúthdhiosca hain ná sé sin ar thaobh gailbhreaach. Tá sé ar an dlúthdhiosca. Níorna siad físeán go fóil ach tásúlagam gnéine siad céim dom níor heasa gom brúacha arthú ach tá sagam ghfuil siad ag déanamh níos mó achfaní choláthir don nullag faoi láthair ach má haon tú ar YouTube agus má chuireann tú gailbhreaach isteach tá tú fás achfaní ar fáil an sin tá mé ceappa bhfuil dána aní ní chléine chomá. Tá gailbhreaach tréis se lán achfaní a chur fáil le déanaí de Naíonra agus de bunscoileanna. Ínta.
just ó héh an pí áirithe sin an bhóád donna siúrthirí sin a chana nó é a chur mar cuid den scéalaach Beiidir nó an pí an nolagil sin agus an chalíon ní le nach rann so is féidir le érán a chur leis más mín le agus tá cligín a gomsa sáile cligín beag agus is as bréáin ceantas na páistí agus fuúníonn sé cosú le cligín nolag agus úsáid méid sin ag an tús agus is féidir leat é a rá leis na páistí agus iad a chur ag dathú pí an nolag nu is féidir leat é a bhuana dóibh tá sé beagáín dúlánach Beiidir de rangan Naíonra é sinna elam ach in á rire déitach siad fiú an nolig chunadíh go léir elam agus Beiidir ihe nolig ar an tulag mar tá sé sinningach ile versa ihe nolig ar an tulag. Agus sin leú na clogúí tágad sa bháile am léon leis nó éon fum fuiile atá táhachtach don is áirithe sin sto go trí go cúg blion dromín oké an bhfuil fum fuiile atá go maith. In á rire is ag úsáid fuamana iad hain ar an ggurp so ag buaile ar an fallachan sin nu is féidir le buaile bus nó grad cos tána marachas an Taobh Beiidir nach leis Taobh den múntóirí má tá déanir sa rang an tamborín tá sé éasca golóir do bheith haint dul an lech leis agus mátá bearrán a ggéine sáile tá sé spríú le a chuspáint dóibh mar rinne méid bearrán leis na páistí le iníán bheaga bliana amháin cén an siimplí le busca full uchtaróide agus han sé sin gomór le a thug méid isteach fear bearrán chumá just lena chuspáintdóibh tá sé go deas iad a chuspáintdóibh mar an sin bí níos mó spéise acu in rud atá cloisteil acu. Éach sin Harbh spéisiach gur mí agad os má chuid ceisna ar agur sénos. Bhfuil ceist ag duine ar bit eile sa slua an sin? No si bhar fád sása leis an méid sin? Sin níl ceistag an na haidh ach just churá gur mágad saibh le haid an dlúthdhiosca sin. Tá déanam mu sin mo ceol ar fad ar iPads agus ceannig mé golóir CDs thar na blianta agus I gcónaí bíam nervhíiseach mé le CD mar an chud má an bín si roiheachar den na páistí. Ach tá CD seo tá agat tá sé catchy agus tá sé éasca agus is brála na páistí é, so just chunrá gur maithagad stum. Gur míle mágad mé chóá sin an cloisteáil gur míle mágad. No tá sé tá guglaí go híntaach ach tá sé casta, agus tá go leir rudí casta ann amach an sin ach just rih a thosaigh an nolig an sin bhí mar ag déanamh an circus agus bhí mar na drámaí agus ar an agus gafrod agus is ri go so tá an nolegtrééis tíbler ach ba me dorá de CD gur míle mágad. Gur míle mágad sin codáas é cloisteáil. Has go mí de chamaid siimplí agus catchy mar dúirt tú ach is na cín a churn asma bhear mé na cín a haithnín lo is mó an siop a mil seán agus an circus dear mar bhirt a ríis agus tar mé lever dul an cad go méiste leis an cean seo. So is na cín leis an backing track is smó nó an tunlacin is smó a haithnín lo ach a ríis is féidir le chuna gan tunlacin so sin go má de bhúntóirí mátá be mór siúláid nó dhéigen. Gur míle mágad. An dlúthdhiosca agamsa so seanam sa cá nach mór gach lá amach agamsa agus ne seach blion go le agamsa agus íhan lei sé so fair play. Tá sé an ág agus tuigann sé gomach céir atá áheanam agam agus sa síb. Síl an tracha dó an sin an cean an ceol dréú ag an tús íhan lei sin so gur Tá síla go nachhfuil tú brain ag go fó. No, ní íhan an a bhfuil éon ceist a gcéine eile nó Mud creek na leis an méid sin, mu sásta lei sin? Ionach. So mar déir an sé an scálan, nola chuna agus aithíonn fi bhaiste ar fáddíobh a lig agus gur míle maithagat a haibh a sin bhí sin thar cían. Tá sásta a chuid lean an a roint so be sin ar fáil a rifos maidin na mór agus an nucleite ar an ina chuma. So grúp sin é. Gur míle agus ar an product of chocolate a nacht so sin mé winse. Okay, then me kind liver fod gur míle agus slán. No,